che è? maxi scolletterata vabbè poi da maina sentire che sound è aggressivo però si no minchia c'è il fosso qua minchia ma si vai tra no problem ah ma proprio dal cilindro si è staccato se si è staccato e' grigio ma va beh è il pezzo del cilindro quello Non è grigio, è grigio, è grigio Oh fammi fare la chiamata Maina Dai ormai il saltino bisogna farlo Ma che cazzo c'è quel posto? Chiava i trano problem Ora bordo preso male No Oh ma prova a scendere, va a sentire il sound Oh ci giuro che se la cendi partono a cartella Che chiamare Maina? E' un po' che ha schellettorato Perchè c'è niente? Eh perchè mica Vabbè è sull'erba toccato Vabbè quando ti senti che abbia un po' Non c'è tanto come sta partendo Pronto Maina dove sei? Va che è partito il maxi scollettoramento Ho bisogno di te Eh devo andare a casa tua ad attaccare la marmita Eh sì ero mentre in vespa sul dosso C'è nel fosso e Sì no problem Preso malissimo Ma tu dove sei? Mi guarda a me No dai oh fatti trovare a casa Che moxie scollettoramento Eh dai oh muovi Guarda che sei Guarda qua che sto trussato Eh dai muoviti Oh dagli di gas Mi fa ancora male l'ho pocciata adesso Dai oh ce la facciamo sto salto in tratta? No no non più non lo si può più Dai ma è scollettorato Fa gentile il sound un attimo Faccio dire il sound un attimo